Muoz-doic jiex hnamv, douz hang hnyouv njoih hopv wuom jangx taux wuom-gorn, hang hnyangx guoqv bieqc cietv hlaax, nziem deic-bung Lạng Sơn saengv, aengx maaih tamv sic jouc hungh nzuonx jauv gongx in bun buonc mienh chính sách thương binh liệt sĩ, mienh maaih gong gapv gaengh maengc, guiex gorqv sic jouc jien-sic maaih nginh nyouv nduqc jangv. Naaiv beiv buổi tiếp đoàn đại biểu nguyên cán bộ dauh dauh thuộc họp Ban Thường vụ Xáng ủy Lạng Sơn kouv leiz taux điều dưỡng yiem trung tâm điều dưỡng mienh maaih gong yiem saengv. Zeiz beiv nzunc điều dưỡng daaih faam yiem trung tâm mingh bieqc zoux sic duqv hnyangx 2017. Trung tâm điều dưỡng mienh maaih gong Lạng Sơn saengv gapv chức năng nhiệm sic tổ chức tiếp laengz kouv leiz mangc kouv, faan da'maaic mienh qaqv bun mienh maaih gong zoux gan chế độ chính sách tiêu chuẩn đãi ngộ yiem guoqv dangh doic gapv mienh maaih gong thuộc deic-bung kouv leiz, zoux gan gongc sic điều dưỡng dorn dunv doic gapv muiv mienh. Beiv nguyên beiv cán bộ dauh dauh yiem saengv guiex gorqv sic hoqc, yiem 11 hlaax hnyangx 2018, biết thêm chức năng nhiệm sic điều dưỡng nguyên beiv cán bộ dauh dauh kouv leiz thuộc họp Ban Thường vụ Xáng ủy kouv leiz. Hàng hnyangx đã tiếp laengz hơn 1000 đại biểu taux naaiv điều dưỡng. Sic jouc naaiv jien mongc mangc goux buonc mienh maaih gong duqv longx hơn. Gorqv bác sĩ sim trung tâm naaiv mangc goux rất longx, gapv hnyouv mongc, bangc buonc giảm tiểu khâu chủ môn bun buonc mienh naaiv. Duqv sự mangc goux yiem gorqv cấp gorqv ngành, gapv hnyouv doic trách nhiệm, gapv doic sự njiec qaqv dorh liuz hnyouv, hnyouv doic hiuv en doic gapv torngc diex gorx mingh ndaangc. Đội ngũ cán bộ viên chức mienh zoux gong yiem trung tâm đà si zanc bienh mbiuc dorh sietv tamv jungh jauv longc nhất, mongc dorngx hnangv chất lượng mangc goux gapv faam da'maaic mienh qaqv bun mueiz thương binh bệnh binh mienh maaih gong gapv gaengh maengc. Gan nqaang bieqc naaiv yie buatc khuôn viên yiem trung tâm điều dưỡng yiem naaiv laangh. Khuôn viên jangv maaih mbouh dorngv gimh lunc, jungh miev, jungh ndiangx, jungh biangh jangx nzueic, phù hợp gapv mienh maaih gong duqv bieqc naaiv điều dưỡng gapv gorqv kỵ sou mbuiv aqc nzaaux, gapv huv luyện thể thao zoux sic maaih gaux. Guiex gorqv sic mangc goux mienh maaih gong yiem saengv ih zanc gorqv ngành gorqv cấp đà taux ndaangv tổ chức tamv sic jouc, mengh dauh beiv gorqv sic jouc nyanc gorn gei, bun buonc hnangv đoàn biauv-jouv gorqv wuov mienh jungh baengv liệt sĩ thương binh bệnh binh thành phố Lạng Sơn, gorqv huyện Cao Lộc Văn Lãng, jangv duqv tổ chức faanv mingh tamv dorngx mborqv jaax, luc doic yiem tamv deic-bung mbuoqc hiuc siqv thuộc gorqv saengv mienh jung. Đoàn mienh maaih gong yiem Lạng Sơn saengv hnyouv mbui duqv njuonc thủ đô Hà Nội, buangh hmien gorqv đồng chí dauh dauh gorqv bộ ngành trung ương. Nqaeqv naaiv 50 hnyangx njiec fin-ndaangc wuov, yie mbuo mbeix mueiz dauh mienh houh saeng jangv buangv 19, 20 hnyangx mienh qaqv nangc jorngv tham gia mborqv jaax miqc njoux guoqv. Ih zanc yie mbuo đà maaih hơn 70 hnyangx mienh hnyangx gaeng, maaih sic tổ chức nzunc mingh tamv naaiv, mbeix jienv maaih nyinh nyouz, yie mbuo jienv hnyouv mau weic đà duqv chính quyền gorqv cấp mangc goux. Mongc dorh mbuox gorqv wuov mienh chính sách tengx hnangv mienh maaih gong, bangc bun ninh mbuo maaih njiec louc hnyouv doix gangx guiex mueiz diuh kouv. Mengh dauh mbeix mueiz dauh mienh thương binh hniev đà bangc bun gorqv baeqv gorqv dauh ong maaih tim njiec louc hnyouv doix mbui hơn. Ih zanc lomh juangc Lạng Sơn kouv leiz hơn 33000 hồ sơ mienh maaih gong gapv gaengh maengc, sic guiex liouc jauv gongx en mienh maaih gong, saengv sic zanc zoux longc gongc sic jauv gongx en mangc goux mienh maaih gong gapv gorqv wuov mienh chính sách, guiex naaic ziouc ndorqc sic hiuv en, liepc sic dorh mbuox bangc ndorqc gorqv wuov mienh orn dingc njiec louc, bangc buonc dorh mbuox liepc sic muiz mienh maaih gong, wuov mienh gaengh maengc maaih njiec louc jorm biuv orn dingc.